Shwmae pawb, croeso i'r fideo yma ar sut i ateb cwestiynau sy'n ymwneud gyda hafaliadau parametrig yn yr uned Mathemateg Pur B fel rhan o'r gymwyster Mathemateg Safon Uwch. Cyn i ddechrau, lle tynnu sylw chi i'r gwefan sydd ar y gwelo fan hyn, sef carlam.cymru/CY. Fyna mae gyda chi mynediad i llawer mwy o fideos. Byddai'n helpu chi baratoi am arholiadau allanol ar draws bob pwnc lefel A ac hefyd pynciau tygau hefyd. Felly cewch i'r wefan yna os chi'n chwilio am fwy o fideos fel cymorth adolygu. Nôl i'r fideo yma heddi. Felly, ni'n mynd i fod yn edrych ar hafaliadau parametrig. Felly, yn gyntaf, ym Mathemateg Pur A, dysgwn fel i ddefnyddio'r hafaliad cyffredinol ar gyfer llinell syth. So, y hafaliad cyffredinol o ran o'r gwaith geometreg cyfesurynol yw y tynnu y1 yn haflu m lluosi x tynnu x1. O'n i'n defnyddio hwnna pan ni'n gweithio mas hafaliad tangiad neu normal yn ystod yr uned differi, wrth gwrs. So roedd yn darganfod ar gyfer y gromlin ac yna'n amnewid y cyfesuron x i gael graddiant y tangiad. Os mae hafaliad yn normal, oedd e'n defnyddio'r fformula bod m1 lluosi m2 sef graddiant yr tangiad lluosi graddiant y normal gan bod nhw'n 90 gradd i'w gilydd, mae lluoswn nhw yn rhoi -1. Felly ni chi defnyddio hwnna wedyn i gweithio mas graddiant y normal os oedd angen. Felly yn Mathemateg Pur B, mae'n disgwyl bod ni'n medru darganfod hafaliad tangiad neu normal cromlin sydd wedi diffinio yn parametrig. I wneud hyn, ni'n mynd i dilyn yr un camau a wnaethoch chi yn Mathemateg Pur A, ar ôl i ni, wrth gwrs, gweithio mas yr ddifferiad ar gyfer y hafaliadau parametrig. Felly, dyma'r enghraifft gyntaf sydd yn fan hyn. So, mae'r gromlin C yma wedi diffinio gan yr hafaliadau parametrig x yn haflu 4 dros t, y yn haflu 2 t sgwar. Ni'n mynd i gweithio mas hafaliad tangiad yn rhan A yn y pwynt P sydd y pharamedr P. Ac yn dilyn hwnna, newn ni weithio mas hafaliad y normal yn yr un pwynt. Felly, os ni'n dechrau off gyda y differiad. Differiad yw craidd hwn, achos mae angen i ni ddifferu cael mynegiad ar gyfer dy dx fel bod ni wedyn gallu cael graddiant y tangiad. Felly, mae rhaid ni ail ysgrifennu paramedr x yn gyntaf fel bod ni'n gallu ei ddifferu fe. So, ni'n mynd i sgwennu fe fel 4 t i'r pŵr o -1. Os fi wedyn yn mynd ati i ddifferu hwnna, na fi'n differu x yn nhermau t. Felly dx dt bydd y fan hyn. Mae'r -1 yn symud lawr i lluosi gyda'r 4 i roi -4 ac yna byddai'r pŵer yn gostwng 1 i fod yn -2. Gallwn ni wedyn ail sgwennu hwnna eto fel ffracsiwn bydd fe'n -1 dros 4 dros t wedi sgwario. Bydd y gyda ni fyna wedyn ni. Os yw'n rhywbeth tebyg ar gyfer paramedr y, fi'n mynd i gael 2 t wedi sgwario. Os fi wedyn yn differu y yn nhermau t, sef dy dt, fi'n mynd i gael, mae'n un eitha neis i wneud 4 t, fydd yr ateb yn fyna. So na beth yw cam gyntaf ni bob tro yw differu y ddau paramedr. Wedyn, gan bod myneged fi ar gyfer dy dt ac hefyd dx dt, fi'n gallu gweithio mas dy dx. Nawr wrth gwrs gyda'r ddau yma, bydd y dy dx yn haflu dy dt wedi rannu gyda dx dt. Achos mewn sefyllfa algebraidd fan hyn, byddai'r dt's yn canslo bydden nhw'n gadael dy dx. Felly, mae 'da fi myneged ar gyfer y ddau. Felly, fi'n mynd i roi 4 t rannu gyda -4 dros t sgwar. Bydd y 4 rannu -4 yn rhoi -1 i fi. T rannu gyda 1 dros t sgwar yn mynd i roi t wedi ciwbio felly wedyn ni'n diwedd. Felly ateb i fydd, dim eisiau 1 yna, -t cubed. Nawr fan hyn, pan ych chi yn defnyddio paramedrau, fan hyn mae'r paramedr wedi cael ei ddiffinio yn wreiddiol yn nhermau t.
Mae'r cwestiwn yn gofyn i ni i roi popeth yn y pwynt P. Yn y pwynt P, mae dy dx yn gallu cael ei ddefnyddio fel ein tangiad ni. Felly fi gallu gweud fan hyn bod m y tangiad fydd wrth gwrs minus t wedi cwbio, ond gan taw yn y pwynt P yw mae popeth yn mynd i fod yn hermau P yn lle. Felly fi'n mynd i newid graddau y tangiad yn mynd i fod minus P cubed, a pwynt P wedyn ni fydd paramedrau x ac y ond ni'n defnyddio llythyr yn P yn lle y llythyr yn t. Felly gwerth x ar y dechrau oedd 4 dros t, felly oedd yn 4 dros P, a gwerth y oedd 2t sgwar, felly nawr oedd yn 2 P sgwar. Felly dyna sut i ni'n cael yr gwerthoedd i ni nawr yn mynd i amnewid mewn i'r hafaliad llinell syth. So mae m y minus P wedi cwbio a mae pwynt P yn 4 dros P a 2P sgwar. Felly, fi wedyn yn defnyddio y fformwla y tynnu y1 yn hafel i m lluosi x tynnu x1. Y na x1 yw 2P sgwar a 4 dros P, ac m wrth gwrs fan hyn yw groddion y tangiad, sef minus P cubed. Felly fi'n mynd i gael y tynnu 2P sgwar yn hafel i minus P cubed lluosi gyda x tynnu 4 dros P. Felly fi'n gallu ehangu'r cromfachau ar yr ochr dde. Felly fi'n mynd i gael minus P cubed x. Mae minus minus gyda fi, so felly adio, bydde hwn yn 4 dros P lluosi gyda minus P cubed. Mae'n mynd i fynd i 4P wedi sgwario wrth gwrs yn dweud. Wedyn, pan ych chi'n ffurfio hafaliad tangiad fel hyn, chi moyn iddo fe fod yn hafal i 0 fel arfer. So ni moyn casglu y y yn gyntaf. Mae'r minus P cubed x yn dod draw i fod yn adio P cubed x. Fan hyn wedyn ni, mae gyda fi minus 2P sgwar tynnu'r 4P sgwar, a byddai'n gallu symleiddio hwnna mewn munud ar y diwedd. Felly minus 2P sgwar tynnu 4P sgwar yw minus 6P sgwar. Felly fi'n cael y adio P x minus 6P sgwar yn hafel i 0, sorry, P cubed x sydd fyna ynddo fe. A dyna fe, dyna hafaliad y tangiad yn hermau P, ac yn y pwynt P wrth gwrs fan hyn. Felly yn rhan B, fe'n gofyn i ni ddefnyddio, i gyfrifo hafaliad yn normal. Felly i wneud hwnna, mae eisiau ni cyfrifo groddiant yr normal. Felly mae M normal, wrth gwrs byddwch chi dysgu hwn yn ystod Mathemateg pur A yn 1 dros groddiant y tangiad. Felly fan hyn, oedd yn mynd i fod yn minus 1 dros minus P cubed. Sy'n just mynd i fod yn 1 dros P cubed. Mae minus, rhan i minus wrth gwrs, yn rhoi ateb positif i ni, so 1 dros P cubed yw e. So wedyn am newid, mae'n yr un fformula, unig beth sy'n newid yw y graddiant. So then y tynnu 2P sgwar eto yn hafel i 1 dros P cubed lluosi x tynnu 4 dros P. Felly yr un pwynt P. So fi'n ehangu allan fan hyn, fi'n cael y tynnu 2P sgwar yn hafel i x dros P cubed tynnu, mae'n mynd i fod yn 4 dros P4. Nawr fan hyn, os chi'n benni lan gyda mynigedd ffracsiynol yn eich hafaliad normal neu tangiad, mae angen i chi gael gwared o'r rheina iawn. Felly fan hyn mae P cubed a P4, felly y ffordd gorau i wneud hwnna yw i lluosi trwyddo popeth gyda yr pŵer mwyaf o P fan hyn. Felly os fi'n lluosi popeth fan hyn gyda P i'r bwr 4, fi'n mynd i cael P4 y tynnu 2P
p⁴ yn hafel i. Nawr, p4, os gyda x dros p3, hwnna'n mynd i roi px i fi, tynnu 4 ar y diwedd. Nawr, gyda hwn, bob term wahanol. Iawn, felly ni ddim yn rili gallu symleiddio yn y gwbl. Felly p4y, tynnu 2p⁴ yn hafel i px tynnu 4. Felly yr unig beth ni gallu gwneud fan hyn yw rhoi popeth i fod yn hafel i 0. Felly bydd ni p4y tynnu px. Chi'n tueddu roi y termau y ag x gyda'i gilydd gyntaf. Minus 2p⁴ adio 4, a mae hwnna'n hafel i 0. Felly hwnna bydde hafaliad yn normal ar gyfer y cwestiwn yma. Symud ymlaen i enghraifft arall. Tro hyn, mae'n hafaliadau parametrig ni wedi cael ei ysgrifennu fel ffwythiannau trigonometrig. Mae hwn yn rhywbeth poblogaidd iawn. Yn aml, bydden nhw ddim yn tys, bydden nhw'n thetas yn lle, gan bod onglau gyda ni wrth gwrs. Mae'r un fan hyn mewn tys, so felly gewch chi weld un gyda thetas nes mlaen pan byddwn ni'n edrych ar y cwestiynau cyn bapur. Ond mae dull gwmpas yr un peth, ond mae hwn yn cwestiwn eitha neis, achos mae'n rhoi yr ateb terfynol i ni ac yn gofyn i ni ddangos taw hafaliad y tangen i'r gromlin yn y pwynt P sydd y pharamedr P yw y tynnu 2x sin P minus 2 sin sgwar P tynnu 1. Nawr fan hyn, pan mae ydych chi ffwythiannau trigonometrig, mae angen, neu fydd angen i chi ddefnyddio reolau trigonometrig. Nawr byddwch chi falle, os chi nawr yn gwneud hafaliadau parametrig, dylech chi fod wedi astudio uned o waith ar ffwythiannau trigonometrig ym mlwyddyn 2010, a bydd y holl reolau o chi dysgu yn yr uned na yn dod yn berthnasol fan hyn. Ac dylech chi sylwi fan hyn, mae pob term yn yr hafaliad y tangiad, mae'r termau gyda'r ffwythiannau trig gyda'r ffwythiant sin, does dim ffwythiant cos yn yr ateb. Felly, bod ni'n mynd i cael ffwythiannau cos yn dod allan o'r differi fan hyn, mae hwnna'n rhywbeth i nodi cyn dechrau wneud y cwestiwn bod dim ond sin sydd fi yma, felly mae angen i fi ddefnyddio reolau sydd yn mynd i newid ein atebion ni i fod yn hermau sin. So mae werth nodi hwnna cyn dechrau, achos ni gallu gwneud e wrth ni'n mynd ymlaen, a gynharach i ni'n gallu gwneud e a symleiddio'r mynegiadau, y rwyddach bydd ei cyrraedd yr ateb terfynol fan hyn. Ni moyn i popeth mor rwydd a mor syml a llai gymleth a phosibl yna fe. Felly, yr un gyntaf, so ni'n dechrau off yn yr un ffordd ar enghraifft diwetha, mae x yn hafel i minus 2 sin t. Felly fi'n mynd i ddifferu hwnna'n gyntaf, fi'n mynd i gael dx dt, a os chi'n differi sin, yr ateb yw cos, felly fi'n mynd i fod minus 2 cos t. Yr un peth wedyn gyda'r mae yn hafel i cos 2 t, a wedyn mae'n ongl dwbl. Felly eto, erbyn hyn, dylech chi fod yn gwneud uned o waith ar differi ym mlwyddyn 2010. Os chi'n differi ongl dwbl fan hyn, mae dy dt. Mae cos yn differi fod minus sin. Gan bod e'n ffwythiant o ffwythiant fan hyn, mae'r 2 yn mynd i ddod allan tu allan hefyd. So mae'n mynd i fod yn minus 2 sin 2 t. Mae hwnna'n ongl ddwbl, ond sylwch eto, yn yr ateb, mae fi cos t, does dim cos p yn yr ateb. Mae fi minus 2 sin 2 t, does dim minus 2 sin 2 p yn yr ateb. Felly, mae'r ddau yma yn mynd i goffi newid neu symleiddio mewn rhyw ffordd. Nawr, os y fi'n wneud y graddiant fan hyn nawr, so dy dx bydde nesaf dy fi fan hyn, rhannu dy gyda dx, fi'n cael minus 2 sin 2 t wedi rannu gyda minus 2 cos t. Nawr, dy'r ffwythiannau trig ddim yn rannu, ddim yn symleiddio, sori, ond mae'r minus 2 yn mynd i, so chi'n gallu gweld fan hyn yn glir, minus 2 yn gallu canslo, a fi'n mynd i gael sin 2 t rannu gyda cos t. Nawr, fel ni wedi gweud, chi wedi yn barod astudio uned o waith ar trigonometrig, neu dylech chi fod wedi erbyn hyn. Nawr, mae'r sin 2 t yn gallu cael ei symleiddio. So, un o'r ffwythiannau dylech chi fod yn ymwybodol. Fi'n sgwennu fel am hyn. Mae sin 2 t yn hafel i 2
sin t cos t. Na falle bod chi'n meddwl, siw i o gwybod i ddefnyddio hwnna yn y sefyllfa hyn? Wel, y cliw yw, does dim ongl dwbl yn yr ateb terfynol sydd gyda ni fan hyn. Felly mae angen i fi newid e, iawn? A sin dau, hwnna'r unig mynegiad really sydd yn cyd-fynd gyda hwnna. Felly fi chi am newid e mewn. A beth sy'n neud fan hyn yw, ni'n cael 2 sin t cos t, rannu gyda cos t, a mae hwn yn mynd i fi cos t ar y top, cos t ar y gwylod. Felly mae'n cael gwared o cos t fi. Felly mae dy dx fi mynd i symleiddio yn lyflu i fod yn 2 sin t ar y diwedd. Na fel fi gweud yn barod, mae werth gwybod hyn cyn i chi mynd ymlaen i am newid y mewn, achos chi moyn delio gyda'r ffwythiannau a'r mynegiadau lleiaf posibl fan hyn. Ni'n eisiau rhoi mawr hir cymleth. So, y gynharach i ni'n gallu symleiddio rhain a am newid pethau fel hyn i mewn a rwyddach bydd ein nes ymlaen. So hwnna yw gwerth dy dx sy'n golygu. Ni nawr yn delio wrth gwrs gyda parametr p ydy ni. So parametr p fi, bydd y groddiant tangiad fi nawr yn hafal i 2 sin p yn y pwynt p. A mae'r pwynt p i hunan mynd i fod y gwerthoedd x a y. So dyna ni minus 2 sin p fel x a y oedd cos 2p, wrth gwrs. Felly, nid yr un dull y trydytha, ni nawr newid mewn i'r hafaliad hun x sydd y y tynnu y1 yn haflu m, lluosi x tynnu x1, dy fi y tynnu gwerth y fi yw cos 2p, yn hafal i 2 sin p, lluosi gyda x tynnu minus 2 sin p. Fel yna. Eto fan hyn, chi'n sôn sylwi, mae cos 2p wedi ymddangos, na di hwnna ddim yn rhan o'i ateb ni. So eto, mae rhaid ni newid y cos 2p. Na mae dewis eich gyda cos 2p, mae 3 gwahanol gyda chi ar gyfer hwn. Ond cofiwch fan hyn, ni moyn newid popeth i fod yn hermau sin. Felly ni moyn rhywbeth sy'n gyfateb i cos 2p sydd gyda sin yn fe, a dim byd arall. A'r reol na yw, mae cos 2p mynd i fod yn hafal i 1 tynnu 2 sin sgwar p. Hwna yw'r reol byddwch chi'n am newid. A fel wedi ti, mae sawl un i gael ei gyfer, mae 3 i gael ei gyfer cos 2p, neu cos 2 o'r ongl. Mi eisiau ni ddefnyddio hwn achos mae popeth yn hermau sin yn yr ateb. Felly fi'n am newid hwn mewn, fi'n cael y tynnu 1 tynnu 2 sin sgwar p fel yna. Yn haflu, na i hangi hwn mas, so 2 sin p lluosi gyda x yn mynd i roi 2x sin p. Minus a minus yn y plus. 2 sin p lluosi 2 sin p. Byddai fe'n ei 4 sin sgwar p. A mae hwnna'n edrych yn good, achos popeth yn hermau sin gyda fi nawr. Ys dim ongl dwbl dy fi. Felly dyle, fi fi'n gallu symleiddio hwn i gael yr ateb terfynol cywir i fi eisiau ar y diwedd. Felly, mae dyn ni y tynnu 1 adios, minus a minus a tynnu plus, adios sin sgwar, 2 sin sgwar p, yn hafal i 2x sin p, adio 4 sin sgwar p, wrth gwrs fan yna fe. Wedyn, os fi'n eisiau symleiddio ni edrych fel yr ateb, so mi eisiau gwerthoedd y ag x ddod yn gyntaf. So os fi'n symud y 2x sin p draw, fi'n cael y tynnu 2x sin p. A wedyn fi'n mynd i gael adio 2 sin sgwar p, tynnu 4 sin sgwar p, a hefyd mae'r minus 1 dy fi ar y diwedd yn hafal i 0. Felly mae'r sin sgwar p fi'n gallu symleiddio. Felly fi'n cael y tynnu 2x sin p, tynnu 2 sin sgwar p, tynnu 1 yn hafal i 0,
fel oedd y cwestiwn eisiau ni gyrraedd ar y diwedd, wrth gwrs. A dyna fe. Nesa, ni'n edrych ar rai cwestiynau cyn bapur. So mae sawl peth gallwch chi gael eich gofyn yn y gwaith yma. Mae lot o hwn chi wedi wneud yn ystod yr uned Mathemateg pur a yn yr uned geometreg cyfesurynol. So mae disgwyl eich bod yn gallu datrys problemau geometrig ble mae cromluniau wedi ddiffinio yn barametrig. Ar gyfer datrys problemau o'r math hyn, rhaid ni gyfwn gyfarwydd ar reolau canlynol dysgwch chi yn flwyddyn 12. Sef, os mae cromlun yn croesi'r torri'r echelin x, ni'n gwybod yn syth bod y cyfesuryn y pwynt yna yn 0. Nawr, chi'n mynd i gweld hwnna mewn cwbl o cwestiynau cyn bapur nawr. Os mae cromlun yn croestorri'r echelin y, mae hwnna'n golygu bod cyfesuryn x y pwynt yn 0. Hyd llinell sy'n cysylltu ddau bwynt yn defnyddio theorem Pythagoras, lle mae hyd y llinell mynd i fod yn ail ysradd y gwahaniaeth rhwng yr cyfesurynau x, sef x1 tynnu x2 wedi sgwario, adio y gwahaniaeth rhwng y cyfesurynau y1 tynnu y2 eto wedi sgwario. Canolbwynt llinell yw hanner swm yr gwerthydd x, a wedyn hanner swm y gwerthydd y, wrth gwrs. So mae'n hanner x1 adio x2 bydd y cyfesuryn x canolbwynt ni, a hanner y1 adio y2 bydd y canolbwynt yr cyfesurynau y. Os mae pwynt P ar yr echelin x, a'r pwynt Q ar yr echelin y, yna mae'r triongl OPQ yn driongl ongl sgwâr. Ac yn olaf i ddatrys hafaliad cubic, rhaid yn gyda defnyddio theorem y ffactor i ddirgamfwr ffactor, yna defnyddio rannu hir polynomialau ac yna ffactorio eto cyn datrys yn yr un modd yn rhan gyda hafaliad quadratic. So y peth yna mae rai bod chi'n gyfarwydd gyda yn yr arholiad pur B hefyd. Gyrwch chi edrych ar y cwestiwn cyn bapur de. So mae hwn o haf 2019. Mae hafaliadau parametrig cromlin yn x yn lawr i sin theta ac y yn lawr i cos 2 theta. So debyg iawn i'r un diwethaf welwn ni, tro hyn yn hermau theta, a lle tys, so bydd ni'n differi yn hermau theta. Mae'n gweud hafaliad y tangen i'r gromlin C yn y pwynt P, lle mae theta yn haflu pi dros 4 yw y yn haflu mx adio C, sef ffurf cyffredinol hafaliad llinell syth. Mae'r cwestiwn yn gofyn ni darganfod union werthoedd m a C, sef basically be mae'n gwneud yw, mae'n gofyn ni i greu hafaliad llinell syth, fel ni wedi bod yn gwneud yn enghreifftiau yn barod, jyst ffordd arall o gofyn hwn yw e, really. Felly mae camau mynd i fod gwmws yr un peth. Ni'n mynd i dechrau gyda dx dt. Dx d theta tro hyn, gan bod yn hermau theta. So dt oedd y tro diwetha, oherwydd oedd yr paramedrau yn hermau t, tro hyn maen nhw'n hermau theta. So dx d theta, differi sin, ni'n cael cos. So cos theta fe. A os fi'n dy d theta, fi'n mynd i cael, mae cos yn differi fod minus sin, ac eto mae 2 yna, so mae 2 yn dod allan, felly bydd hwn yn minus 2 sin 2 theta fel yna. Felly, i gael dy dx, chi'n gwneud dy d theta rannu dx d theta. So mae hwn yn mynd i fod yn minus 2 sin 2 theta wedi rannu gyda cos theta. Eto, debyg iawn i'r enghraifft chi wedi gweld gyda fi'n barod. Fi chi roi yn lle sin 2 theta, fi'n gallu roi minus 2 lluosi gyda, chi'n gallu sgwennu fel 2 sin theta cos theta, yna fe. Iawn, ni wedi gweld ni hwnna yn un enghreifftiau diwethaf hefyd. Rhan i gyd gyda cos theta. Eto, hwn yn gweithio mas yn neis, ni chi cael gwared o'r cos theta, a mae fe'n gadael dy dx fel minus 4 sin theta. Eto, ni moyn, yn y cwestiwn yma, chi ddim eisiau cael ongl y dwbl, chi moyn eisiau cael gwared yr ongl y dwbl yn gyffredinol. Felly, nawr oedd hwn yn wahanol i'r cwestiynau chi gweld mor belled, lle oedd yn gofyn am popeth yn hermau P. Mae hwn yn gofyn am popeth yn hermau theta. So, gallwn ni weid fan hyn, m tangiad fi yw hwn, achos mae'r cwestiwn eisiau popeth i fod yn hermau theta. Mae'n gweithio ni bod theta mynd i fod yn pi dros 4, felly ar y diwedd ni'n mynd i newid y pi dros 4 i mewn. Felly, sy'n mynd i newid pethau pys ydy byd fel yna, m tangiad yw minus 4 sin theta fan hyn. Na pwynt fi, wrth gwrs, os ych chwilio am x1, y1 fi, bydd y gwerthoedd x a gwerthoedd
y, so x oedd sin theta, a y wrth gwrs oedd cos 2 theta. Felly dyna be fi'n am newid mewn i hafaliad llun eich syth fi fan hyn. Felly hafaliad llun eich syth wrth gwrs yw y tynnu y1 yn hafel i m, jyst i x tynnu x1. Fi'n mynd cael y tynnu cos 2 theta yn hafel i minus 4 sin theta lluosi gyda x tynnu sin theta. Nawr fan hyn, mae ongl drwbl dyn ni, ond mae dyn ni gwerth theta. So ni chi am newid y gwerth theta i mewn fan hyn. Mae theta fan hyn yn hafel i pi dros 4. Felly os fi'n am newid hwnna mewn i bob term, fi'n gallu cyfrifo fe wedyn. So bydd hwn yn 2 pi dros 4. Dyna'n symud i pi dros 2, wrth gwrs. Minus 4 sin pi dros 4. Lluosi gyda x tynnu sin o pi dros 4. Nawr, wrth gwrs, gallwch chi wneud hwn cyn am newid, felly dylwn ni wneud y cyn am newid i fod yn hollol onest. Chi gallu wneud y nawr, jyst i cael gwerthoedd wedyn ni mewn yn lle. Un peth i nodi fan hyn, mae angen bod eich cyfrifiannau chi mewn radians fan hyn. Gan bod yr ongl yn hermau pi, mae rhaid bod y cyfrifiannau mewn radians. So mae eisiau chi newid angle unit ar y cyfrifiannau gwyddonol newydd i radians. Dylai fod bach yn ymddangos ar top eich sgrin chi wedyn yn lle dy sydd fel arfer yna ar gyfer graddau neu degrees. Os ni'n gweithio ein i gyd mas ar y cyfrifiannau gyda mewn radians, wrth gwrs, ni'n mynd i cael y canlynol. So byddwch chi'n cael atebion o byddwn y tynnu 0 yn hafel i, nawr, mae'n dod allan fel swrd y graddiant. Fi'n i adael fel swrd, lluosi gyda x tynnu ail so 2 dros 2 wedyn yw hwnna. Hwn eitha neis, oedd yn gofyn i ni am y yn hafel i mx plus k, a mae'r yn ymddangos y ben ei hunan yn syth, achos mae 0 yw y1 fan hyn. Felly os fi'n ehangu hwn mas, fi'n cael y yn hafel i minus 2 ail so 2 x adio minus 2, neu sgwennu fe mas yn llawn, so byddai'n 2 ail so 2 ail so 2 dros 2. Nawr fyna, mae 2's yn mynd, a ail so 2 llys ail so 2 yw 2. Felly ni'n mynd i gael y yn hafel i minus 2 ail so 2 x adio 2 ar y diwedd. Felly ni chi gyda'i bod m ni fan hyn mynd i fod minus 2 ail so 2, a bydd y c yn 2. Os ni'n rhoi yn y ffurf y yn hafel i mx adio c. Felly, rhan B, mae eisiau ni edrych am croestoriad rhwng y llinell x plus y yn hafel i 1 a'r cromlin sydd dyn ni wedi ddiffinio'n barometrig. So, wrth gwrs, os mae gyda ni x adio y yn hafel i 1, os mae'n croestori, fi chi am newid y gwerthoedd x a y yn barometrig i mewn fan hyn. Felly, x oedd sin theta adio cos 2 theta yn hafel i 1. Nawr fan hyn, fi eisiau trial cyfuno'r sin theta, cos 2 theta. Mae'n ei o leia neu popeth yn yr un ten, fel bod fi chi datrys yr hyfaliad yma i darganfod gwerthoedd theta. Os fi chi darganfod gwerthoedd theta, fi chi wedyn gweithio mas beth yw gwerthoedd y ac x yn barometrig, a nhw bydd y pwyntiau croestori fi fan hyn wedyn ni. Nawr fi'n gwybod yn barod bod cos 2 theta, wrth gwrs, yn hafel i 1 minus 2 sin sgwar theta, felly bydd hwnna'n galluogi fi newid popeth i fod yn hermau sin. Felly os fi'n neud na, fi'n cael sin theta adio 1 minus 2 sin sgwar theta. Wel, ni hwn mewn enghraifft yn gynharach yn dod fe, yn hafel i 1. Nawr mae fi sin theta a sin sgwar theta. Mae hwnna'n golygu mae hwn mynd i fod yn mynegiad quadratic. Nawr mae fe minus 2 sin sgwar theta. Ni moyn y darn sgwario sydd ar dechrau hyfaliad quadratic wastad i fod yn bositif. Felly ni'n mynd i symud popeth yn draw i'r ochr
dde. Felly fi'n mynd i gael 2 sin sgwar theta. Bydd e'n mynd i minus sin theta. Tynnu 1, adio 1. Felly maen nhw'n mynd i fynd yn un nhw. Felly mae'n gadael fi gyda 2 sin sgwar theta. Tynnu sin theta yn haflu 0. Gan so dim ond 2, mae fe'n hafaliad quadratic gyda 2 term. Fi'n gallu ffactorio'r sin allan fan hyn. Felly fi'n mynd i gael sin theta cromfach 2 sin theta minus 1 yn haflu 0. Sy'n gadael fi gyda naillai mae sin theta yn 0, neu fi'n gallu dweud bod 2 sin theta minus 1 yn haflu 0. A be fi'n gallu gwneud nawr yw, fi'n gallu gweithio mas gwerth o theta. Mewn radians wrth gwrs, achos o'n i'n gweithio mewn radians yn rhan A, felly ni'n parhau gyda hwnna. A wedyn fi'n gallu gweithio mas gwerth o x o y yn y ddau achlysur yma wedyn ni. Felly, os fi'n dechrau off gyda sin theta yn haflu 0, felly mae theta mynd i fod yn sin i'r minus 1 o 0. Yn radians, fi'n cael atebion o 0 neu pi ar gyfer hwn. Felly, ddarganfod y pwyntiau croestoriad, fi'n gwybod bod x wrth gwrs yn haflu sin theta. Felly, bydde hwn yn hafal i sin, newn ni am newid y 0 i mewn. Sim os ni'n am newid y 0 neu'r pi, jyst dim ots bydde ddoen o'r un atebion yn ni. So fi'n cael ateb o 0 ar gyfer cyfesuron x fi. Ar gyfer y y, fi'n mynd i cael cos o 2 theta. Felly fan hyn byddai'n cos o 2 llos i 0, sef 0 obviously, sy'n rhoi 1 i fi. So cyfesuron cyntaf fi fan hyn yw 0, 1. Hwna yw 1 pwynt croestoriad. Mae'r llall wedyn wrth gwrs mynd i ddod o'r ochr arall, so dda fi 2 sin theta tynnu 1 yn hafal i 0. Felly 2 sin theta yn hafal i 1, felly mae sin theta fan hyn mynd i fod yn hafal i hanner, sy'n golygu bod theta mynd i fod yn sin i'r minus 1 o hanner, sydd yn rhoi 2 ateb o pi dros 6, neu wrth gwrs 5 pi dros 6 ac yn y blaen. Nawr, dim ond un o'r un sydd eisiau defnyddio, achos bydd y ddou'n rhoi'r un ateb fi, sef hanner wrth gwrs. So, os mae x dy fi, bydd e'n sin, defnyddio ni pi dros 6, a mae hwnna'n mynd i roi hanner. A os ni'n defnyddio y, yn yw'n cos 2 pi dros 6, hwnna eto yn rhoi hanner. Felly cyfesuron arall fi, croestoriad arall fi yw hanner a hanner fan hyn. A mae hwn yn gwestiwn eitha cyffredin o ran hafaliadau parametrig, le chi'n gofio gweithio mas le maen nhw'n croestori yn y ffordd yma. Nesaf, wnawn ni edrych ar y cwestiwn o haf 2022. Felly dyma mae'n gweud, mae hafaliadau parametrig y gromlin c yw x yn haflu 3 minus 4t adio t sgwar ac y yn haflu 4 minus t wedi sgwario. Yn gyntaf, darganfod eich gyfesuron ar pwyntiau lle mae c yn cwrdd ar y chelyn y. So, yn gyntaf fan hyn, ni'n gwybod, un o'r reolau wnaethon ni trafod ar y dechrau oedd, os ni ar y chelyn y, ni'n gwybod bod gwerth x mynd i fod yn 0 fan hyn. Nawr fi'n gallu amnewid hwnna i mewn yn syth fan hyn. So mae 'da fi parametr x yn haflu 3 minus 4t adio t sgwar. Felly fi'n gallu dweud bod 0 yn haflu 3 tynnu 4t adio t sgwar. Nawr mae hwn yn hafaliad quadratic yn nhermau t. Felly newn ni sgwennu fe yn y drefn cywir. So ni moyn cael t sgwar minus 4t adio 3 yn haflu 0.
A ni yn gallu ffactorio hwn yn eitha neis fan hyn. Mae fe'n mynd i fod yn t tynnu 3 t tynnu 1 yn hafel i 0. A mae gwerthoedd t mynd i fod yn naillai yn 3 neu yn 1. Felly mae'n dechreuad eitha neis i'r gwestiwn na. Ni eisiau cyfesurennau'r pwyntiau, so mae mwy nag un cyfesuren. Yn amlwg, os mae ni ar yr echelin y, mae'r ddau gwerth x mynd i fod yn 0. So ni gallu gweithio mas na'r gwerthoedd y pan mae t yn 3 a pan mae t yn 1. Felly os mae t yn 3, mae y mynd i fod yn hafal i 4 dynnu 3 wedi sgwario, sy'n mynd i wneud 1 wrth gwrs. Felly y pwynt na bydd y 0, 1. Mae'r x mynd i fod yn 0 yn y ddau fel wedys i. T yn 1, mae gwerthoedd y wedyn ni mynd i fod yn 4 tynnu 1 wedi sgwario, sy'n mynd i fod yn 3 wedi sgwario sydd yn 9. Felly'r pwynt arall wedyn ni wrth gwrs yw 0, 9. Felly reina yw fy nghyfesurennau ar gyfer rhan A. Cwestiwn B wedyn ni. Os ni edrych ar bod yr echelin x yn dangiad fan hyn, ar yr echelin x, ni yn hollol llorweddol. A dylech chi gwybod wrth gwaith geometric cyfesurennol ym mlwyddyn 12, os ni'n hollol llorweddol, does dim graddian, mae'r graddian yn 0 wrth gwrs. Iawn? Felly beth gyda ni'n gallu dweud fan hyn yn rhan B yw mae'r echelin x yn dangiad bod graddiant y tangiad mynd i fod yn 0. Nawr, ni'n goffod profi hyn yn y cwestiwn yma. Iawn? Felly, fi'n goffod ceisio cyfrifo te graddiant y tangiad a dangos bod e'n mynd i ddod mas i fod yn 0. Iawn? Chi wedi jyst ystyried bod e'n mynd i fod yn 0 a wedyn defnyddio fe. Mae rhaid i chi ystyried mae rhaid i chi dangos, mae rhaid i chi cyfrifo graddiant y tangiad a bod yr ateb yn 0. So, ni'n gallu dechrau off drwy gweud hwn, mae chen x yn tangiad, mae'r graddiant y tangiad yn mynd i fod yn 0, a wedyn mynd ati i ceisio profi fe. Okay? Felly dyma oedd y cwestiwn eto. Os rhan B, dangoswch bod yr echelin x yn dangiad i'r gromlin C. Felly, ni wedi dweud bod angen i ddangos bod y graddiant y tangiad yn 0 i wneud hyn. So, ni'n gwybod i ddechrau gyda, os ni ar yr echelin x, mae gwerth y fi wrth gwrs yn mynd i fod yn 0. Iawn? Felly, os fi'n amnewid hwnna mewn i'r hafaliad parametrig efo'r y, fi'n mynd i gael 4 tynnu t wedi sgwario fel hyn. Os fi'n ailysraddio hwn, fi chi dweud bod mae 0 mynd i fod yn hafel i 4 tynnu t. Felly mae t mynd i fod yn hafel i 4 gyda bach o aildrefnu yn fyna. Gallwn ni gweithio mas gwerth x wedyn ni fan hyn. So mae x wrth gwrs yn 3 tynnu 4, lluosi 4, adio 4 wedi sgwario. Felly mae gwerth x yn dod allan i fod yn 3. Felly pwynt fi yw 3, 0 yn y sefyllfa yma. Hwn yw'r pwynt sy'n cyffwrdd y tangiad fan hyn. So mae'r tangiad, wrth gwrs, dim ond yn cyffwrdd y gromlin mewn un pwynt. Dyna diffiniad tangiad. Hwn yw'r pwynt lle mae fe'n mynd i fod yn cyffwrdd ag wedyn ni, so 3, 0. So be ni'n mynd i goffo wneud nesaf yw, mae'n ni cyfrifo m tangiad gan defnyddio'r pwynt 3, 0 yma. Hynny yw le mae t yn hafel i 4. So na'r cam nesaf. So ni'n mynd trwy'r un broses a wnaethon ni drwy'r ni'n mynd differi x, differi y, creu dy dx, ac yna cyfrifo m tangiad gan defnyddio ein hafaliad ar gyfer dy dx. Felly, gewch chi wneud hwnna dde. So dx dt yn gyntaf. Os fi'n differi dx dt, fi'n mynd i cael 2t tynnu 4. Nawr dy dt, mae hwn yn ffwythiant o ffwythiant. Eto, dylech chi fod wedi astudio differi ffwythiant o ffwythiant erbyn hyn. Beth fy'n digwydd yw mae'r 2, y pŵer 2 yn dod allan i'r tu fas. Ni'n lluosi gyda 4 tynnu t, a wedyn ni'n lluosi fe gyda differiad y 4 tynnu t. Bydd hwnna'n mynd i -1 wrth gwrs,
hefyd. Os chi'n ansicr amdano hwnna, wrth gwrs gallwch chi edrych ar gwaith differi, rheol cadwyn neu rheol ffwythiant y ffwythiant bydde chi'n defnyddio fyna. Os chi'n ehangu hwn mas, chi'n mynd i gael -8 adio 2 t. So mae symleiddiau'n eitha neis fyna. Felly gael dy dt wedyn ni. Fi'n mynd i dy dx fi chwilio nawr. Fi'n mynd i gael dy dt sef -8 adio 2 t. Wedi rannu gyda dx dt sef 2 t tynnu 4. Nawr, sy'n modd symleiddio hwnna, ond fi'n gwybod beth yw gwerth t. So fan hyn, yn 3,0, oedd t fi yn 4. Felly, mae graddiant tangiad fi fan hyn mynd i fod yn -8 adio 2 lluosi 4 rannu gyda 2 lluosi 4 tynnu 4. -8 adio 8 ar y top sy'n gwneud 0. Rannu gyda 8 tynnu 4 yw 4. 0 rannu 4 yw 0. A fe wedyn ni ar y dechrau, os mae fe ar yr echelin x, mae'r graddiant y tangiad yn goffo fod yn 0. So ni wedi profi fe. Ni wedi profi bod yr echelin x yn dangiad fan hyn, gan bod graddiant y tangiad yn 0. Diolch yn fawr iawn am eich wrandawiad i'r fideo yma. Just nodyn i orffen bod yna llawer mwy o fideos byddwch chi'n gallu defnyddio fel cymorth i chi adolygu ar gyfer profion yn yr ysgol yn y coleg, neu wrth gwrs ar gyfer eich arholiadau allanol yn yr haf ar gwefan carlam.cymru/cy/. Hefyd, mae Carlam Cymru ac e-sgol ar yr holl cyfryngau cymdeithasol gwahanol fel Facebook, X, Instagram a YouTube. Os ych chi'n defnyddio llawer o unrhyw un o'r rheina, os newch chi search bach am Carlam Cymru neu e-sgol, fi'n siŵr dewch chi ar draws lot o adnoddau gwerthfawr iawn bydde o gymorth i chi wrth i chi baratoi am arholiadau lefel A, wrth gwrs, yw'r fideo yma, ond wrth gwrs mae yna pethau tegau yna hefyd. Diolch yn fawr iawn am eich wrandawiad, a mi'n siŵr na i weld chi mewn fideo arall cyn bo hir.